il m'a dit... Tu veux-tu que je te traîne à terre par les pieds, ma grosse chienne? C'est ça que tu veux, ma tabarnak? T'attends rien que ça, hein? Je peux te faire bien mal à toi aussi. Bien mal à part de ça. C'est la première fois ce soir-là qu'il me frappait, qu'il oserait ne serait-ce que lever le petit doigt sur moi. Pis t'aimes ça, hein, en plus. Tu trouves ça bien fun. C'est amusant, non, hein? Ouais, bien fun. Ben oui, on a bien du fun, ma petite ici. Toi et puis on s'est jamais aussi bien entendu right now! Je l'avais jamais vu de même. En fait, je l'avais jamais vu fâché point. Un homme adorable. Je l'ai tellement aimé, mon Martin. Avec lui, j'étais juste bien. J'aimais la vie, Chris. Le bonheur, j'écoutais pour la toute première fois. Il m'appelait une fois de temps en temps. Pas trop peu, pas trop souvent. On allait prendre une bière, un café, on faisait un tour de char, on allait baiser chez lui, il revenait me reconduire à mon appartement sur Ontario, on baisait dans ma chambre, dans le salon, sur la table à manger, sur les boîtes de la cuisine, dans la douche, dans mon escalier d'entrée, sur mon balcon, hostile partout. Ce qui m'entoure n'est pas plus éternel que moi. Délogés sont les âmes des âmes, à leur racine de la merde de chien errant. Des rides que l'on évite sur le trottoir, dans la contemplation noire d'un monde silencieux, où même les choses meurent. De la vaisselle contre la céramique, attaque de panique, du verre sur les plantes, de pieds, de jardins et du plastique, partout, dans l'épuisement des ressources plurielles, conjugué à la paresse des travailleurs automates, qui circulent sur un gazon trop vert, trop taillé, trop arrangé, trop de voitures importées. La pluie sur les pare-brises, sur les drapeaux en tout genre, et la mort du Canada. Car ce qui m'entoure n'est pas éternel. Tristesse, espoir, tendre au changement, présentement, dans les édifices pourtant des chiens errants, qui foutent la merde aux racines du monde, devenus crottes bien contemporaines, comme crise, à la tête dure, planète et tronc ridé s'essoufflant. Deuxième option, tristesse, malgré la bonne réponse, pour mon examen de conscience, j'irai loin dans la vie de merde. Longtemps vouloir mettre un terme au tourment en jouant avec le déni. Ouvrir des placards si lourds qu'ils en viennent à vous écraser. Faire de sa vie un coup de dé. Être en soin gré enfermé dans le sablier d'une société enivrée par l'argent, l'arrogance, l'appétit vorace. Déjà mourir dans l'immédiat mais se relever pour demain, car il existe autant que les envies meurtrières. Parfois, je me vengerais contre la terre entière. Je détruirais tout autour. Je mettrais des gens dans une pièce pour mieux les mépriser. Côte à côte, chacun d'eux, nus, que des hommes avec leurs quéquettes entre les cuisses, mieux comme au premier jour, à genoux, à mes pieds. Et je les fouetterais un après l'autre dans la musique du sang qui giclerait sur le mur blanc. Et j'écrirais en rouge que la confiance est perdue à jamais, que l'humanisme est théorie du passé, que la chaleur n'est plus engendrée que par la friction des êtres qui se battent, se frappent pour si peu, s'enlisent dans la performance et se vantent d'exploits barbares. Je les verrais tous sucer le voisin qui croque les glands avec leurs dents, que le premier à saigner soit sodomisé jusqu'à ce qu'il y ait assez de sperme en lui pour enfanter la rupture avec l'objet terrestre. Peut-être qu'alors je me sentirais mieux. Creuser sa tombe, dans la latitude du temps, la flexibilité des secondes, qui passent aux heures confondues. Avec le frisson de l'automne et la peur bleue, sourire au vent, contre toute espérance, fuir le jour, coucher avec la nuit, dans le surment qui suit le peut-être, creuser sa tombe, encore une fois, il en était une, pour l'adoration sans bord, attendre, la suite, épuisée, toujours se délivrer, du pacte avec soi-même, vrai diable, lèvres saignantes, regard tortueux et la malice, dans l'attente de la suite épuisée, creuser sa tombe, une option parmi tant d'autres, ou vivre, être heureux, essayer le temps d'une vie, contre toute attente. Dans l'année de mes 14 ans, j'ai couché avec lui. Il était vierge lui aussi, et il s'y est mal pris. Mais ça m'était bien égal. J'ai eu beaucoup mal. C'est tout ce dont je me souviens. Non, c'est faux. C'était chez lui sur son lit simple. On devait faire des devoirs de mathématiques. On a appris en masse cet après-midi-là. Mon essoufflement fut linéaire, mais asymétrique au sien. Nos rotations appartenaient à différents degrés qui n'évoquaient plus que l'excitation que j'avais au commencement et qui avait disparu. J'ai invité au party de fin d'année, genre de mal finissant avant le temps, mais il avait déjà dit oui à Florence Baudage Tremblay. Elle, c'était mon amie au primaire, mais elle était devenue trop populaire pour moi en secondaire 1. On s'était perdu de vue, pas de chance, je n'irais pas au party. Pas grave, me disais-je, j'ai remporté tous les prix possibles et impossibles au gala des méritances. C'est aussi ce que mes parents situaient à me répéter.
fait, tout de même, je crois bien que c'est le dernier de mes succès. À partir de ce moment-là, tout allait mal aller pour moi. J'en avais le pressentiment. Torture pour le cul prosterné, pour salir les orifices à répétition. Torture pour me prouver que je ne suis pas rengaine. Torture pour apaiser les humeurs prises dans le vertige. Torture parce que je ne suis pas usagé, j'ai encore à vivre. Torture pour t'entendre battre ceux qui ont compris policier. Torture pour t'entendre chapper avec la gueule d'étudiant. Torture pour t'entendre témoigner de ton innocence crasse de travailleur. Torture pour l'explosion des États-Unis. Torture pour le désordre citoyen. Et torture pour l'omniprésence d'un hallucinogène dans ton cerveau épuisé. Je dis torture, je crie torture.